Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa chifukwa chimene maiko ambiri a Chisilamu amakonda kumenya nkhondo mwezi wa Ramadani. Ndipo msiku la lero ndikhala ndikufotokoza mbiri ndi chilichonse chokhuza mwezi wa Ramadani, ndipo ndi mbiri yonse yokhuzanso nkhondo zomwe zakhala zikumenyedwapo mwezi umenewu. Koma poyamba timafunika tidziwe kuti kodi Ramadani ndi chiyani, ndipo nkhani yonse nayi. Ramadani ndi mwezi wachisanu ndi chinayi kapena kuti 9 mu kalendala ya Chisilamu, ndipo ndi mwezi woyera kwambiri kwa Asilamu pa dziko lonse lapansi. Andi mwezi umenewu ndi nthawi ya kusala, kupemphera, kulapa machimo, kupereka chithandizo, kuwerenga Qur'ani. Andi Ramadani ndi imodzi mwa zipilala zisanu kapena kuti 5 pillars of Islam zomwe ndi maziko a Chisilamu. Ndipo chiyambi chake cha Ramadani nchonena kuti Ramadani umachokera ku chaka cha 610 CE, andi malingana ndi chikhulupiriro cha Chisilamu mtumiki Muhammad anali mu mphanga lotchedwa Hira pafupi ndi Meka, ndipo akuti ngelo Jibril mmene mu chiyankhulo cha Chisilamu pamene mu chizungu ndi Gabriel amene akufotokoza kuti anamuonekera namupasa mawu oyamba a Mulungu, ndipo mawu amenewa pambuyo pake anasonkhanitsidwa nkukhalano Qur'ani. Ndipo choncho Ramadani umakumbukira kuyamba kwa uthenga wa Chisilamu, kuyamba kwa Qur'ani, kuyitanidwa kwa Muhammad kukhala mtumiki. Ndipo kalendala ya Chisilamu yomwe amayitchula kuti Hijri calendar, tanthauzo lake kalenda ya Chisilamu imatchedwa Hijri calendar. Zimene tiyenera kudziwa pa nkhani ya Hijri calendar ndizonena kuti ndi kalenda ya mwezi imene akuti lunar calendar. Chaka chimene chimakhala, ndipo malingana ndi kalenda imeneyi chaka chimakhala ndi masiku 354 kapena 355 mosiyana napo ndi Gregorian calendar imene imakhala ndi masiku 365 kapena 365 and a quarter days. Andi malingana ndi kalenda imeneyi imaonesa kuti chaka chimakhalanso ndi miyezi 12 mofanana napo ndi Gregorian calendar. Andi chaka cha iwo chimayamba pa chochitika chotchedwa Hijira pamene Muhammad anasamuka kuchokera ku Meka kupita ku Medina mu chaka cha 622 CE. Imeneyo ndi Islam calendar kapena kuti kalenda ya Asilamu. So ndimafuna muone kusiyana ndi kalenda ya dziko imene ndi ya Gregorian komanso imene ya Chisilamu. Kalenda ya Chisilamu imatchedwa kuti Hijri calendar pamene ya dziko imene ndiyovomerezeka pa dziko lonse lapansi imatchedwa Gregorian calendar. Pamene uku amatchula kuti lunar kapena kuti mwezi, pamene ku Gregorian calendar amatchula kuti solar kapena kuti dzuwa. Kumeneku ku Hijri calendar masiku ndi 354 pamene mbali inayi masiku 365 imene ya Gregorian calendar. Pamene mbali ya kalenda ya Chisilamu zochitika zina zimasintha chaka chilichonse, pamene mbali ya Gregorian calendar zinthu zimakhala zokhazikika. Ndi chifukwa chake nthawi zina mwezi wa Ramadani umatha kugwa muchilimwe dzinja kapena nthawi iliyonse, andi umayenda patsogolo pakati pa masiku 10-11 chaka chilichonse. Ndipo zimene zimachitika pa mwezi umene wa Ramadani ni monga kusala kapena kuti swom. Ndipo kusala kumayambira m'bandakucha mpaka dzuwa kulowa, ndipo pamenepo amalesa kudya kulikonse, ndipo palibe kumwa kapena kugonana nthawi ya kusala. Ndipo mu nthawi zakudya zapadera zimene zimaloledwa zimatchedwa kuti sumha, chakudya cham'mawa sala. Anthu asadayambe kusala amaloledwa kudya chakudya chotchedwa sumha. Ndipo chakudya china chimene amaloledwa kudya ndi iftar, chakudya chimene chimakhala chosegulira kutsala madzulo. Ndipo mapemphero apadera otchedwa tarawih ndi amene amachitika, ndipo kuwerenga Qur'ani siku lonse ngati mmenemu mwa mwezi. Ndipo nkhani ina ndiyokhuza zakati ndi sadaka. Mkati mwa zochitika zimenezi amakhala kupereka chuma kwa osauka komanso thandizo la zakudya. Titatha amenepo tione Laylat al-Qadr kapena kuti usiku wa mphamvu. Umenewu ndi usiku ofunika kwambiri mu Ramadani, ndipo malingana ndi Qur'ani ndi usiku omwe uthenga woyamba unaperekedwa, andi ndi wabwino kuposa miyezi 1000. Andi amakhala m'masiku 10
osiriza makamaka pa tsiku losowa pa 21 pa 23 25 27 komanso 29. ndipo nkhani ina ndiyokhuza Eid al-Fitr, ndipo pamenepo ndiye pamapeto pa Ramadani pamakhala tchuti lotchedwa Eid al-Fitr, ndipo tsiku limeneli ndi lachimwemwe, mapemphero apagulu, kugawana chakudya, kuchezera abale. ndipo mbiri yabwino yokhudza Ramadani imene imadziwika ndi monga kukhululukirana, kuthandizana, kuleza mtima, kudzipereka kwa Mulungu, kuchepesa zoyipa, kupanga ubale wabwino. andi kwa asilamu ambiri ndi mwezi wosinthira moyo, nthawi yozikonza mwauzimu. ndipo mbiri ya nkhondo pa Ramadani. so chofunika kudziwa pa Ramadani ndi chonena kuti si mwezi wa nkhondo, koma mbiri ikusonyeza kuti nkhondo zina zinachitika nthawi imeneyi. so malingana ndi lamulo la Chisilamu, Qur'ani imatchula kuti miyezi 4 yopatulika ndi monga Muharram, Rajab, Dhu al-Qida, Dhu al-Hijja. ndipo miyezi imeneyi nkhondo ina iliyonse si maloledwa, ndipo ndikale lonse sadalolepo nkhondo miyezi imeneyi. so Ramadani mwezi wa namba 9 sali mgulu limeneli. miyezi imene ndayitchula ija, Muharram ndi mwezi woyamba, Rajab ndi mwezi wa namba 7, Dhu al-Qida ndi mwezi wa namba 11, ndipo Dhu al-Hijja ndi mwezi wa namba 12, pamene Ramadani ndi mwezi wa namba 9. so mukaona mu ndandandawu iwo mulibe, ndipo mwezi umenewu suli mgulu la miyezi imene siloledwa kuti nkhondo ichitike. ndipo zitsanzo za nkhondo zakale, nkhondo zimene zidachitikapo ndi monga Battle of Badr imene idachitika mchaka cha 624 CE, imeneyo ndi kalenda ya Chisilamu. so tizigwiritsa ntchito kalenda ya Chisilamu imene ikufotokoza za madeta amenewa. so nkhondo imeneyi inachitika pa Ramadani andi inali nkhondo yoyamba ya Asilamu. ndipo nkhondo yachiwiri ndi Conquest of Mecca mchaka cha 630 CE, ndipo Muhammad analowa mu Mecca, ndipo nkhondo imeneyi inachitikanso pa mwezi umene wa Ramadani. ndipo nkhondo ina ndi Battle of Ahatini imene idachitika mchaka cha 1187, ndipo Saladin analimbana ndi ma Crusaders, anthu amene ankachitisa misonkhano yachipembedzo. ndipo nkhondo ina imene idachitikapo ndi Battle of Ain Jalut imene idachitika mchaka cha 1260, ndipo nkhondo imeneyi idali yolimbana ndi ma Mongols, imeneyinso idachitika mwezi umene wa Ramadani. ndipo nkhondo ina ndi Yom Kippur War imene inachitika mchaka cha 1973, ndipo nkhondo imeneyi idali yokhuza Egypt ndi Syria analimbana ndi Israeli, ndipo inagwera pa mwezi wa Ramadani. andi izi sizinali chifukwa choti mwezi uwu ndi wa nkhondo, komano nkhani inaliona kuti chifukwa cha ndale, ndipo osati monga anthu ena amaganizira kuti ndi lamulo la Chisilamu. so malingana ndi mafunso amene anthu ena amazifunsa komanso amene akufunsana kunena kuti kodi mwezi wa Ramadani ndi mwezi wa nkhondo? yankho ndi ayi. komano malingana ndi nkhani za ndale komanso nkhani zokhuza momwe anthu ayambanirana osati monga mwa malamulo a Chisilamu, si mwezi wa nkhondo. so cholinga chake cha mwezi umenewu ndi kusala ndi kupemphera, andi nkhondo zimachitika chifukwa cha zochitika za ndale kapena chitetezo. andi mbiri ya nkhondo sitanthauza kuti mwezi wa Ramadani ndiwo omenyera nkhondo, komano zinazi zinangochitika ko incident kapena kuti mwangozi. so tanthauzo la dzina mawu kuti Ramadani amachokera ku mawu a Chiarabu amene ndi Ramida, omwe amatanthauza kuti kutentha kwambiri, kuwotcha. andi ena amati umatanthauza kuwotcha machimo mwakusala ndi kulapa. so awo ndimene ena amaganizira pa nkhani imeneyi. so mwachidule kwambiri chidule chachikulu chokhuza Ramadani ndi chonena kuti mwezi umenewu ndi mwezi wachikhulupiriro, mwezi wakusala, mwezi wazachifundo, mwezi wakulapa, mwezi opatulika kwambiri mu Chisilamu. so mbiri ya nkhondo ndi gawo la mbiri, koma si cholinga cha mwezi umenewu monga iwo adakonzera. so ndikukhulupirira kuti mafunso amene anthu akhala kufunsana pongoona kuti iyayi
mbiri kuonesa kuti nkhondo zambiri za anthu achisilamu makamayiko zikuoneka kuti zakhala zikuchitika mwezi wa Ramadani, kuyamba mwezi wa Ramadani. Ndi chifukwa chani kuti tiziti mwedziwu ndiye kuti umalola kuti nkhondo zichitika mwezi umene umalingana ndi lamulo la chisilamu? Komano yankho ndi ayi, malingana ndi kafukufuku amene ife tachita tapeza kuti no, nkhani sizoti ndi lamulo la chisilamu, koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti anthuwa akhala kumenyana pa zifukwa za ndale kapena chitetezo, ndipo mwa coincident akhala kulinganiza mwezi wa Ramadani. So issue yake yayikulu ndi imeneyo, osati monga ena timaganizira. So ndikukhulupirira kuti pamene papa ndikuti tatha kupatsana yankho lenileni lokhudza mwezi wa Ramadani kuchokera pachiyambi momwe udayambira ndi momwe zakhala zikukhalira mzaka zambuyomo, kuti nangano mbiri ya nkhondo yokhudzana mwezi wa Ramadani ndi yotani. So ndikudziwa kuti mukhalebe ndi mafunso ena amene mukhale mukufunsa, ndechoncho tafunsaninso mafunso amene muli nawo kudzera mu comment box kumene tikakhale tikudziwa komanso kumva maganizo anu maka pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza asilamu ndipo zimene mukuganiza chilichonse, ndiponso ngati pali nkhani yomwe mumafuna ife titakupatsirani tilokonzekanso kukupatsirani. Tchulani mbiri kapena dzina la munthu, dziko, chilichonse chimene mumafuna mutachidziwa bwino kuchokera kuno ku Sam Mavita. So ife tilokonzeka kukupatsirani zimenezo. So mu video mtsiku la lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike Thompson, ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa videos amene tikhomokonzerani kuno ku Sam Mavita YouTube channel. Bye.